Ntawm no na, nkag qhov tsua na. Ua ntej. Koj no tau teeb hov thiab, thaij video tau teeb no. Zoo nkauj thiab txaus ntshai na. Taws ua video pais rau neb saib, neb xav pom. Pab, los ai. Tsim no wb tseem tab tom nkaug qhov tsua na. Mas thaij kuv lub mas. Ua ntej. Hnub no tuaj ua zog puag tom Khiab Ntsib no na, laj nyob tuaj ua si na. Tuaj nkag qhov tsua tham xaj lawm. Pem no, ob yawg nyob pem no tos wb, ob yawg tsis kam nkag no. Ub, nplua kag. Saib na, hauv no ces zoo no dua puag saum no na. Zoo nkauj thiab kuv ho nkag hauv no muaj ntsis tsaus ntuj na, muaj ntsis pom plooj. Hauv no ces tsaus nti na, pom plooj no xwb na. Xav lub qhov tsua no mus kawg zoo cas. Tej tus zoo nkauj npaum no, twg xav pom ces zoo nkauj npaum no na. Xav pom ces tuaj peb coj tuaj saib los tau. Ntawm no nyob rau Noom Tag na. Ncaim ntawm Noom Tag tuaj rau tom no. Tsaus tsaus Hmoob nphob na. Tej no ces dej los sab nraud los lawm. Saib na, qhov no tseem to ntshuv no rau puag saud na, tab sis mas tsaus ntuj ho tsis pom zoo xwb. Nplua nplua na, ntuj qhov no nag tas nplua nplua. Xwb qhov tsua no mus kawg tod zoo yam xwb. Saib qhov tsua na. Saib na, khoob ntshuv no puag saud lawm. Txiv kwv tij. Laub no rau nrad na. Xwb hauv lub qhov no puas tob? Lam no nkag. Ub, nplua kawg. Su ces nplam hlo hlo xwb na. Ntuj no nag muab kuav tas nplua dhau. Rov qab nkag. Dub nciab puag tom no na. Saum no ces zoo no mus na. Tau haiv no hauv as. Ub, tob dhau tas. Tsis tau tau npaum no. Tim dhau na. Qhov no tseem tshuav mus puag hauv thiab na, tab sis mas ntuj los nag muab kuav kwj dej tob dhau tsis tawm tsis laib los na. Tsis no ces wb rov qab los pem ncauj qhov tsua pem no na. Maj mam los. Qhov no ces tsaus ntuj nti xwb na, yog tsis muaj teeb tuaj ces yeej tsis pom kev tuaj qhov no na. Wb los kuj tsis nqa teeb thiab. Saib na, zoo nkauj npaum no na. Tej no zoo nkauj npaum no na. Saib koj tso kuv thaij. Ua li, zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj tiag tiag. Saum no los yeej zoo li no, saum no los na, tab sis tsaus tsaus ntuj tsis pom xwb na. Tsaus ntuj nti xwb na, thiab kub nplua kawg thiab. Tej no ces khoob tshuv puag saum hauv, puag saum hauv tsuas na. Wb thaij tau cov duab nyob puag saum hauv tsuas thiab. No wb tawm rov qab los mus na, nrad tob dhau mus tsis laib. Saib na, zoo nkauj npaum no xwb na. Ub, lam zoo no xav ntshe phom phom tawv kawg na. Zoo li hlau na. Zoo nkauj.